Si viene Torrello. Yo te doy cuerda. ¿Esto sabe dónde venden hidromiel? Buen amigo. ¿De dónde ha conseguido usted ese refresco? ¿Tienes rabo? Lo mismo me he confundido. Es la ojanaca. Y aquí indica. Vive en las oscuras cavernas junto al ojánaco. Has firmado el pacto ya, ¿eh? WhatsApp. Laura, ponte un poco para allá. Ahora están todas las brujas juntas. Qué chulo. Esto es un duende. A ver, Laura, ponte a su lado. Mide 1 centímetro más que él, ¿vale? Sí. Por poco, ¿eh? Eres tú un poco duenda.